Diguling kan dorong dio, makin keluar. Tulang bohol kan cak ini bentuknyo, Mbak, nah. Jadi Mbak tu turun, keluar, truk. Jadinya ada di sini. Tadi kembung, nguling dak pacak, eh. Oh, iyo, dak acak, iyo, nguling. Begerak be lagi dak acak, ngangkat tangan be tu kan nangis. Nyejerit, Mbah. Sekarang mak mano, Mbah? Roti nah, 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 nah. Roti nah. Galak roti. Oh, makanan dunia tu. Ai, kagek. Malu-malu. Tak boleh malu-malu. Makan lah. Apa nak dikocaki? Cewek. Aduh, ya Allah. Nah. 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 Sakit, Bang, tadi tu, rewel nian, dak pacak itu. Oh. Tunggunya nian, Kak, tadi, Kak. Iya. Malah, lamun tukang urut. Aku tadi tunggunya nian. Iyo, dak ngomong kami, jago. Oh, nyebut nama aku dak tu? Dak. Dak nyebut, eh. Duduk be di depan ini, nah. Biasanya sudah tedok kayak ini. Coba tunjuk tukang urut yang lain dulu. Kalau galak, ya. Kagek ini. Dak galak dia. Kagek apa? Lain lagi. Iya, bener. Kan lah dari pertama. Heeh, heeh. Dari dia kena stroke itu kan. Heeh. Waktu kena stroke itu ya, agak sarom, Mbah. Sekarang lagi, iya, lama berapa tahun? Setahun ya, setahun ya deh. Mak masih ada itu. Iya, eh. Mak setahun ini sudah. Setahun. Oh iya, bener, berarti setahun lebih. 2 tahunan berarti. Ya, Mbah be gemuk, eh, sekarang, waktu itu kurusnya. Makan roti empat lima ikok sehari.